Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabi, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Manga loks akn ago manga pagari akn a di mentay sa giyangkaya video, antaa ka giyangkaya protan a giyangkaya dalgan a giyangkaya sowara. Miyailay niyo a giyangkaya dowa, kowan, giyangkaya Ranaw tano, giya so tig tano a dowa timan a belt, giya mala a nosa ago maito a nosa, sii sii ako imanto kapapantagan sii sa Binidayan. Miyamisita ako sa giyangkaya isa a pagari akn a si Muammar Kabugatan. Tanto a mapiya giyangkaya ingd a darpa tano. Actually na sii ako song sii sa Marawi, na kay katawan tano a di tano dn kasoldan imanto a Marawi a giyangkaya miyanggolawla. Na giya i sabap a giyangkaya kiyabaling akn a da akn ndarainon a kiyapakapamisita akn sii sa giyangkaya darpa. Miyaka-22 ragon a kapoon akn sii. Na katii imanto a, alhamdulillah, ka minisorat pman a isa ko bagian ta a makapamisita sii. Kabayaan akn a ma-interview akn si Bapa Radi Ali Kandiya. Pamana isa ini sii ko manga plokloksan sii sa giyangkaya jama sii sa giyangkaya Tebok. Tonaa aya giya Tebok aya o giya? Tambak. Tambak. Tambak aya sii sa giyangkaya Binidayan. So, giya i darpa iran, miyakapiyapiya giyangkaya igira sisii ka. Kagdam ka giyangkoto a kapiya o ingd ka, giyangkaya masosowa sii sa Ranaw. Na masigari ka interview ta si Bapa ka miyakapiyapiya so manga istorya niyan na ko gagawii. Miyapanaron iyan rakn a isa skaniyan sii gowani ko kangodaan pn a pkalangoy sa giyangkaya sii sa Ranaw. Na miyakapiyapiya. Bapa ko, assalamu alaikum. Mapipiya ginawa ngka? Alhamdulillah. Tomo gari sii ka, ka nano pkhailay. Oway. Ati, sa manaya na miyakapiyapiya, inikadali akn a giyangkaya kakan sa barobed. Miyakapiyapiya ta migira ko nga miyati. Anda? Ini tiba pangnang kna miyakaona. Giyangkaya lagid i barobed. Na iran pkhan. Mapasadiran, ka marga sana na baliran di tpngan. Allahu Akbar. Na sakta sii sa miyati sa Saudi, na ipkhadali ta tanto. Na, oway. Oway. Roo na da gii da makapmbal, piya adn a mimbal sa lagid iyan. Na ipkhasowa iyan a di khasowa kagiya giyangkaya adn a manga roo na pthagonon. Ay. Ari Bapa, giyangkaya Ranaw, pkhatanodan ka na ko miyaona ka sisii nga, manga pira oto i idad ka giyoto a ka di nga siya di kaplangoya? Na miyakabangon ako sa walay. Miyakabangon ka sa walay, sa manoto. Kaya kapakabangon na, kito sa di solay, no gama bigro. Kaya di gasi. Na mangoda ko to. Na bin miyaka sa ragon, na miyakapangaroma ko. Giyoto so mala a linog sa Ranaw. Oway, ini ka, so manga olay sa Tugaya na miyanigl. Tamang o mala a masgit roo sa Tugaya. Miyaaloy nga rakn kagiya miyakaisa na adn a miyasinb ka sa na lotoan. Oway. Ha? Lotoan. Ay, kadalm a Ranaw, so gda ka on. Na aya ko to kadalm a Ranaw, sa kamamasaan ko. Na miyatindg na mala a madalm a miyasinb akn. Kagiya di pagari na ano pa si kowan na kilkol. O, pemano ito na da niyan bota ko so rawa, ba ano ito iyan. Mitoto siyan on. Ina sinbang a rakn a loto rakn a miyaolog. Gamakn. Mamaron niyan loto na pagmit na. Na sini, tig akn a pira, pati na lima paki. Na tig ko kapangang. Sini ni bakan. Na miyato na kasolotoan. Na kagiya makabota ako, tig iyan a ba bagi ka bosari ka sini. Ito ngayon, tig iyan a sarang manari ago lima. Na tig ko nakowa. Sa manoto na sarang tago lima na. Manga pira oto i arangan ka on, pira ka minutos giyoto a kiyasinb ka sa didalm? Na. Miyamanik pira oto ka minutos a da ngka dn kapakaginawa ka sisii nga sa didalm? Na, malo miyabodobodo kagiya mana nga kasinb. Igira pkatanataro, igira paganay ta dn sinb. Wah. Na, di mbeto a tangila ta. Na ba nga kiyasagadan a miyakambeto so tangila? Na kiyasagadan ko ka miyambeto so tangila. Allahu Akbar. Ogaid na da ka niyan mabanglo. Da. Miyakatana ko ron na lagid ako pkaginawa sa didalm, kagiya maipos na, maipos. Atan a piyakamamsay ini manga alok sa pagari. Pamana lagid oto, ustad nga, basta langon a paninin, bna igira kambetowan sa tangila na lagid bo pkaginawa sa didalm. Lagid bo pkaginawa sa didalm. Masha Allah, masha Allah. Ako, di ako ron di mlingilingin na lagid bo pkaginawa ko. Allahu Akbar. Ko, kaya ko na sangalotoan i lawan ina. Minggowit ako na. Ba bnar a giya sii sa didalm a Ranaw na malibotng odi na kapalawan. Adn a manga palaw ron. Na giya na kalantay aya. Kalantay, giya? Boway. Kalantay aya. Na masi madalm. Sangkaya pagkomata a polo na madalm. Karanon. Karanon. Bapa, mipantag ko man so gowani a so kanggiginawai o manga loks. Na, so gowani ago so imanto, tonaa i kambibidaan iyan? Aya kambidaan iyan na imanto na miyadisisongowa ilan manga ginawa. Gowani na so manga tig a miminsan sa lombatan. Si solot sa lombatan, a manga pakiwataan ami kisiroan, a manga wata o tig a Romsi. A babay a masi Romsi. Na roo miyanga kokowan so manga. Na so kanggiginawai ka pamibisita iyan a miyakabagbag roo. Mabagr ka igira da roo makasong sii ki ama, ago so manga wata iyan ki solot na binida iyan, Noa, na magariari. Na pdadag iran anan. Ka ba na trak pnggowani a kowan. Pmasirosan, pdadag. Na makaoma siran roo na giyoto, mamakapiya siran roo gawii. Na malig siran man, na o di o mamakapiya man, di man pkasaolan, na sii man so miyonga o manga dodopan sa lombatan. Masha Allah, pamana, aya sii di pamamanotolan manga loks ami, manga pagari ami na so kanggiginawai ago gakot o katotonganay a gowani. Imanto na miyaalin. Ogaid na kagiya miyakowa mambo a basa ari Bapa a tig iran a oman tmg so musim na kasambiyan, odi na kabagoan so Ranaw sa bago a ipngorangka niyan. Miyonot tano dn sa giyangkaya kapkhaalin o btad, kapkhaalin o masa. Ogaid na aya miyakapiyapiya na so adat o Mranaw, so gakot o kanggiginawai, kambobolayoka ago katotonganay, na isa oto a isosogo oto a agama tano a agama Islam a kailangan a mitataros. Giyangkaya loks tano na ari Bapa, pakiwataan iyan na giyangkoto a miyaona a gobernador a solotan sa Masiyo, a si Ali Dimaporo, aya bolawan a lopa i kamabtadan iyan. Si ina iyan i tngd ka minsan, o? Tngd ka minsan si Borngaw. Si Borngaw a ina iyan a tngd iyan minsan. Giyangkaya ingd a binida iyan, dayar iyan a giyangkaya bayang, kaporoan iyan roo pman a Tobaran, ari Bapa? Oway, ka Tobaran. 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 Masha Allah. Na dayar iyan na Tobaran, Ganasi, Bayang. Igira sisita Bapa sa abroad na di ta tanto kalipatan a giyangkaya Ranaw. Opama na mipagonay dn sa giyangkaya poso ta. Aya oto i kabasa o manga loks a minsan o ray bolawan tarintik sa di ta ingd. Na mapagiroy tadman i tarintik sa ganatan. Ka katii langon tano dn, opama na giyangkaya miyasowa sii sa Marawi, na bnar a da di pn a ikabalingan sa man imanto. Aya tano pangnin ko Allah Subhanahu wa Ta'ala na kabalingan tano, nago ibatong sa kababawan sa mapiya. Khapakay a madakl pn a programa o gobyerno na di tano pn ikatawan, ogaid a giya na iparatiyayaan tano na pagalinn bo o Allah, khapakay a so manga antangan tano ron, manga pamikiran tano ron, a tig tano a giyangkaya miyanggogolawla na marata rktano, na aya tito a kaipalbi na so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya pangnin tano ko Allah na mapiya. Kagiya igira kowan na so manga totol o manga Mranaw na igira kowan na pkalbag, giya manayad na mbarang-barang a totol, tanto a madakl a miyaadn sii ko manga meeting, manga istorya, manga plano, na ki malanat, anda bo ari song amay ka tito, amay ka kowan rktano so ingd tano, na miyapatot anda a kailangan na so kaato, odi na kasibir. Ari Bapa o, so manga loks tano gowani na da iran sorindiren so ingd iran. Taman sii sa giyangkoto a kiato iran ko manga Apon, manga Amerikano, katii a si Bapa kagiya na di kami di mitiyarai sii sa giyangkoto a kiato o manga loks, sii sa giyangkoto a kiato iran sa giyoto a manga Apon. Ogaid Bapa, romiyaot ka sa giyoto a, bago a mama ka sa giyoto a Apon, da ka makabangon sa walay. Da manga Apon. Masha Allah, masha Allah. So, samanaya, alhamdulillah, manga loks ami, manga pagari ami, Bapa, tonaa i isa a khapakay a isa bo a sa teka katero a mapmbaloy ngka a pandoan rkami a manga psambi a manga pagtaw imanto. Ka so manga loks na bolawan so katero iyo. Tonaa i opama i osiyat ka rkami? Na sakn aya ko a maptero akn so kiyaokitan ko. Kagiya pagintaw akn. Masha Allah. Na bago mama ko pn taman to ka da ako pn makabangon sa walay. Na kagiya gowani na aya lalan na da karsada. Si kalalag. Kalalag. Na amay ka di si, ana miyaoma ko a manga lataw di mamagistori, mbibitiyarai sangkoto a si lalan. Lalan a crossing a lalan. Na o da ko kitan ko sa manga talikodan iran. Na mangni ako kiran sa rila. Allahu Akbar. Makagiraw ako a pangni ako rkano sa rila. Kaya kada ko kita ko sangkaya talikodan iyo, ko ana di kang ginigaan sa saongan. Na tig iran a waya kiyo rakn. Na ino di kiyapakambangon akn so, na makagiraw sa, mrngarngan sa, pangnin ta kiyo rakn mambumbui ka ko doniya. Mataw ka sa adat. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Aya maana na so manga kangodaan imanto, so salimbago a pagtaw na pagadaat iran so manga loks. Maimportante. Paratiyaya iran so manga loks, so manga pandoan iran. Isa pn a sogoan o agama Islam. Aya mambo so ango na go mitondog sa lalan angkoto a mala a taw a ana awid iyan. Di akn dn on ano di ko ron makowa so awid iyan, na sakn i mawid iyan. Masha Allah, tabarakallah. Tanto a miyakapiyapiya giyangkanan a minibgay ngka rkami a pandoan, osiyat. Giya pamana sktano a langowan a pmamakin'g a di mantay. Parangay bo a kiyamapiya. So Rasulullah alayhis salatu wassalam na miyatharo iyan, fima ma'nal hadith, aktharu ma yudkhilullahu an-nas fil jannah, at-taqwallahi wa husnul khuluq. Opama ka adn a miyakadakdakl a kasabapan a kapakasold o manosiya sii sa sorga, na giyangkoto a kalk sii ko Allah, ago giyangkoto a kapiya o parangay. Kapiya o parangay, kapagadat, ago giyangkoto a kaslaan ka ko manga loks ka, manga pagari ngka. Giya pn angkoto ako, ano, kalangan ko rkano so katharo akn o manga loks, ari. Di mambo tig iyan angkoto a ator. So ator? Oway. A mibibitad sangkoto a mata a lalan. Na o ba ngka iposaw di ngka maporot a milbod ka sa mawatan ka. Amay ka la di nggaga na miyososogon. Na kiyasakitan angkaya kmriyan. Na miyan'g iyo oto manga loks ami a giyangkoto a miyaaloy i bapa. Hadith pn anan o Rasulullah alayhis salatu wassalam. Aya pitharo iyan na so paratiyaya na 70 i pangkatan, adn a 60 i pangkatan, aya pinakamaporo on na giyoto a katharo sa la ilaha illallah. Na aya pinakamababa ko paratiyaya na giyangkoto a mailay ngka so shay sii ko lalan a pkabinasa na kowaan ka on, na isa oto a tanda o paratiyaya. Masha Allah. So, adn oto manga loks tano na miyakadakdakl a khakowa on a gona, makaadn a kapapasodan iyan sii ko hadith, odi na dawan o agama tano a agama Islam. Manga loks ami, manga pagari ami, alhamdulillah, salamat balasangan o Allah sa kiyamontayan iyo, pangita ko Allah kakowaan tano sa toma a giyangkai a kiyamontayan iyo, sii bo i matatago sii sa Lanao del Sur, sa giyangkai a Binidayan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.